Tuabang saptuam neitu minin saptuam mite Jesu Khrist minin chibai ka hon buk ahi. Chibai. Hun pantu ding Pa Kamzathang aman leng a mun hon luah ding a. Tuailaite pina a la i sak sungsung in hi thilpiak lakkhawmna huan a latna tan hi tuailaite'n hon zang le uh chih leng i zasak ahi. Phatna lanpi sak dite hun pantu di Pa Kamzathang aman leng a mun hon luah leh. Toupa'n biakna manpha tak hon pia i chih zahte a maiman pi khawm manin, a masa in biak Pathian tungah kipahthu ka gen masa hi. Tuni'n a Laisiangthou saulou sim nopna ka nei a, kon sim zual di. Sam 125, tang 1 apan tang 2 tan. Toupa mite kimvel a a om latung, chi a thupi. Toupa muangte tuh Zion tang hihlin vuallouh khantawn a om gige ding bang tua hi. Tangte Jerusalem kim a om bangin, Toupa tuh a mite kim a om zel a, tua kipan a khantawn in. A awi simkhiak Toupa thak i tan chiat a vuan zawlsak hen. Thumna i nei ding na ki um unla. Ka biak leh ka belh Pathian hing leh siangthou. Saptuam kum 10 chinna lopna program ka zat uh zan takin non patpih a, tu zing toh tuni tak a hun thumna tan a na pina na makaihna manpha tak ka don ziak un a masa in a kiang kipak pen mai pahthu kon tun ahi. Tuni tak ka hun zat ding uh, thugentu bang, na phatna la kisa dite leh ka hih dite tengteng uh, na min letna, na min thupina, na khalam vualzawlna manpha tak saptuamte'n ka tanna uh ding a, na khang mah ka hong kithuahpih dingin, na hehpihna, na zahngaihna hon ngenin, hiaite tengteng deih in ka Toupa tak Jesu Khrist min kong thum ahi. Nitak pha. Ngaklah mahmah uh, i biakin uh kum 10 chinna i na lawm ta ua, tuin a hun tawp hun, ni tawp nitak in tan bang Pathian in a hon lawm zinsak, hon musak ta, Pathian kiang kipahthu i gen a. I program uh i khiak lah kawmkawm un a, nuam i sak kawmkawm un a, lungsim kihong takin a, tuzan in a Pathian phatin la sa khawm lei chi a. La nih in a Pathian in a phat ding a, a la masa dingin a, A sang zaw lam ka delh tawntung chih la i na sa ding. Tangtawn Pathian, cikmah kidang ngeilou van Pathian. Kanan a na saptuamte kum 10 chinna tanpha hon musak in, zan nitak akipan a tuzing, tuni tak a tawp tanpha na hon musak a, na vualzawlna na hon tangsak a, ka kipak ua na kiang kipahthu ka hon gen uhi. Nangmah phatna, biakna leh phatnate nangmah ka hon biak nung un, kou hong paikhawmte'n a, khut vuak a hong pai hilou in a, thilpiak a biakna ding toh na mai a hong paikhawm a, na ma thilpiak a ka hon biaknate uh tawikhawm a omte tengteng ziakin na min phatin na kiang kipahthu ka hon gen uhi. Pa Pathian, tuzan a thilpiak hong kitawikhawmte, hiai building thilpiak nangmah in siangthou lamna ding, a kul poimoh bangbang a zat a hih theihna dingin, a thak a hon vualzawl sak a, hon hih siangthou sak dingin ka Toupa Jesu Khrist min in na khut ah ka hon lan hi. La biakna leh thilpiak a biakna nuamtak mai Toupa'n a hon zangsak a, thupina amah i pia hi. Program a ban ah i pai ding a, phatna la unaupa Thangthiansong in a hon sa ding a, tua zoh chiang in a tantuam hun Dolka committee te amau gel hi khat khit khat in hong kizom dingin hun i pia hi. Sawt pek a hoih ka na sak gige leh, nidang a hoih ka sak gige hi a. Tutung a, a hun toh kituak leh tuak lou thu tuam hileh, Pathian phatna hih manin a, suangpi kitam sung aman ka kha sel chih la hi a. A chang mun khenkhat sap la khong suahna hun om ding, mun khenkhat kha ei la hong suahna hun hong om di. Hon mix tou lep luap di ka hi. A sap la ka sa siam chihna hilou in a, Pathian in phatna dingin a kon sa di. A wonderful Savior is Jesus, my Lord. A wonderful Savior to me. He hideth my soul in the cleft of the rock, where rivers of pleasure I see. He hideth my soul in the cleft of the rock that shadows the dry, thirsty land. He hideth my life in the depths of his love and covers me there with his hand, and covers me there with his hand. A wonderful Savior is Jesus, my Lord. He taketh my burdens away. He holdeth me up, and I shall not be moved. He giveth me strength as my day. He hideth my risen. Each moment he crowns and filled with his fullness divine. I sing in my rapture, oh, glory to God, for such a Redeemer is mine. He hideth my soul in the cleft of the rock that shadows the dry, thirsty land. He hideth my life in the depths of his love and covers me there with his hand, and covers me there with his hand. Ka Toupa Jesu hondampa lamdang hi, hondampa lamdang kei ahi. Suangpi kitam sung aman ka kha sel hi, tua a nopna tui luang ka mu. Suangpi kitam sung aman ka kha sel hi, tua suangpi'n gam keu limsak hi. A itna thuk a ka hinna a sel hi, tua a aman khut in hon hum. Tua a aman khut in hon hum. Mipite i vekin i ding ding. Hiai la, la hoih mahmah ahi a. Ka lungsim hon khoih kha mahmah, nou leng khoih kha ka lamen a. Tuni takin a sakkhiak theihna ding hun Pathian in a hon pia. Pathian min thupi hen. A wonderful Savior is Jesus my Lord. He taketh my burdens away. He holdeth me up, and I shall not be moved. He giveth me strength as my day. He hideth my soul in the cleft of the rock that shadows a dry, thirsty land. He hideth my life in the depth of his love and covers me there with his hand. He covers me there with his hand. When clothed in his brightness, transported I rise to meet him in clouds of the sky. His perfect salvation, his tu chiat di. I program a ban a i pai ding a, la bil seh tuailaite'n a hon sa ding ua, tua zoh chiang in Souvenir Board te'n hun a hon la ding ua, huai zoh chiang in i tantuam hun BCD amau teng thum khat khit khat in hong kizom ding in hi, amau tanmun zang ding hun i pia hi. Nak lah, saptuam kum 10 chinna lawm ding chih genkholhna hi sawtpi ahi ta a. Huchia i ngak tou zel lai in a tuin a, a tawp ni, i lawm ni, a tawp ni nitak tan hon pitu i biak Pathian ahi chih i haih kei a. A masa in a amah tungah kipahthu i gen masa hi. Tuzan in a, Saptuam Souvenir kichi laibu, Tutan Toupan Hon Pi chih hi i bawlkhia a, hiai toh kisai bawlkhiakna hi, bangchibang apan ana kila a, bangchibang a laibu hichibang hong piangkhia hia chih hi report detail hi zen kei leh leh saulou bek. I saptuam khangthu a dia laibu masa a khatna bawlkhia hi nga leh report saulou bek hi nei leng chia, Souvenir Editorial Board te hong kisa ka hi ua. Hiai a ka hon gelh bangbang in a, ka hon simkhe suk ding a, a kar lak ah behlap tuak bang, gen zek tuak bang a om leh hi, huchiin i hih thoh lel ding a. Hiai ka zoh chiang a leh hi hun saulou chik la lai ding i hih man in a, sawtpi bel hong ding louna ding ka hi. To the Chairman, Secretary, TBSUC, EBCC Kanan, date ni 15 September 2019. Subject, Saptuam kum 10 chinna Souvenir laibu toh kisai report tomkim. Khrist a om heutu muan, a masa in kum 10 mel hon musak a, maban hon pi zel lai dia i muan i hondampa Jesu Khrist min manpha in nang leh saptuam mipite chibai ka hon buk hi. Awle, thulu a ka hon taklat uh bangin a paisa nisim ni 9 June 2019 ni a TBSUC in saptuam kum 10 chinna toh kisai a souvenir bawl ding a mohpuakna na hon gotte uh, mohpuakna na hon gotte uleh mohpuakna ka na kihawm sawn dan uh hiai a nuai a bangin ka hon report masa ding hi. Editorial board te kua teng ka hi ua chih leh hon thei kim hetlou din ahih man un a, ka hon gen ding a, editorial board a om khate hiai ka nung a hong kivual leu chinchin ka hon ngen di. Upa T. Dongkhanthang, Chief Editor. Ka nung a hong ding uhen lan. Upa T. Khoikhanpau, Editor. Khuplalzem Guite, Assistant Editor. S. Ginkhansuan, Assistant Editor, leh K. Dongsiamding, Assistant Editor. Kou teng hi editorial board a ana om kha nimnemte ka hi uh. Report ka piak sung hichiin hon na dinsak ding ua. A zoh chiang a hi napi khat nei ka hih man un a ana tu kei leu. Kouten Toupa ompihna leh saptuam sunga department tuamtuam banah saptuam mipite ngei hon kithuahpihna leh thumpihna zarin, Tutan Toupan Hon Pi chih min vuah saptuam souvenir pek 148 a sah muh theih a hon semsuah a, hon khiak ahih tak toh kitonin hiai sepsuahna toh kisai a nuai a bang report saulou ka hon taklang uh hi. Khatna, mohpuakna got a ka om ni ua kipan tuni tan editorial board in meeting nga vei ka nei ta uhi. Nasep hun bangzah hiamte simtel louin, meeting leh nasep laigelh hunte ah zan dak 11 nuai a zoh ahihkeileh tawp chih om vang mahmah a. Tua banah, tua banga panla thei dia hatna leh tha leh zung hon guan Toupa min ka phat zaw uhi. Souvenir laibu in a tun tangpi ahihleh department chih khangthu tomkim banah Kanan saptuam ana kemtu pastor leh heutu bangzah hiamte akipan article leh missionary thum i neihte akipan article khat chiat leh photo section hi tangpi hi. Point thumna, laibu bawlkhiak zah ahihleh TBSUC akipan thupiak dungzuiin copy 200 ahi a, himahleh press lamte deihsakna in a copy 15 extra in hon pia ua, 215 ahi copy. Hiai teng laka article hon gelhsaktu pastor leh saptuam makai 15te, missionary thum i neihte, GBC Library, EBCC Kanan, EBCC Zion, EBCC Pethuel, EBCC Valveng, saptuam ana enkoltu ordain upa masa lite, a poimoh banga i sawl ahihkeileh i zat Tullou TV te leh i program hong uaptu Angels Vision banah photo section a ding lem hon laksaktu unaupa Muanding te, midang kuamah en sawn louh dingin TBCUC phalna in free copy piak ahi uhi. Hiai teng banah copy nih reject, page number, page number kivuah khial ziakin a copy nih a reject a, hiaite hi sum suah theihlouh ding dinmun a om ahi. Point number gukna, sum muhna toh kisai. TBCUC in a tung penpen in a dangka 30,000 i laibu bawlna dingin a hon sanction a. 30,000 ban na zat hetlouh di uh hon chi lou in a, 30,000 ban a poimoh leh saptuam finance, ahihkeileh saptuam accountant lamte toh kithuzak a zat theih a chih banah copy 200 bawl dia thu hon piak ahihmanin a copy 200 bawlna dingin a 30,000 in a daih kei a. 30,000 banah thudang dena i gen pen om lai ahihmanin a maingal taka kibawl tou in a, dangka sum tamtak seng kha ihi. Senna lam toh kisai in a logo design na 500 a kiseng a, book cover a kidesign khit in a test na dingin a nih vei a kiprint a, huai ah 200 a kiseng a, vanzat sia mimal van zang khong a ana kipang, kipan la ahihna, hihsiat khak bang ana kinei a. Tua repair na 2,000 a kiseng a. Huai banah pek 44 a sa a color lampang hi pek 44 ahi a. Huai teng print na hi 38,500 a bei a. Tua banah a color lou article section te khong a kigelhna pen ahi 10,000 a bei a. A total in a 51,200. Hiai teng hi i laibu bawlna i sen tengteng ahi. Point number giatna, editorial board in saptuam sum leh pai haksat dan theihpih kawm in, theihtawp suah in mahni sep theih liai kisem chiat chiat a, tua ziakin typing, setting, editing, cover design leh a dangdangte ah sum seng lou in laibu kisuah thei liai hi. Editorial board in laibu hong piankhiak dan toh kisai a report tomkim ka hon piak theih uh hiai bang teng ahi. Toupan EBCC Kanan kum tam sem melmu a khang zel dingin hon ompih hen. Ka kipak uh. Editorial board sik leh tangin report petu K Dongsiamding, Assistant Editor. Hi, tuzan a report kon piak theih uh hiai bang teng ahi a. Hi, Chief Editor in a hiai laite hong la henla file te. File khatna ahihleh lai article hard copy te kepna ahi a. A file khat pen ahi lai pawtkhia leh a hong lutte a kikem a. A file khat pen ahi i lai tuamtuam, meeting minute book record na in a kizang a. Hi, hiaite hi TBSUC a chairman in a hong sansak leh chin ka ngen di. File ka hon piak khiak hang un a, i laibu zuakna lam hon etkaipih nawn hetlou di, kou leh kou kisiansuah chihna lampang hilou in a, file te tu leh tu a lai hong pawt di a lut di om nawnlou, meeting leh kisawm nawnlou ahihna a zatna di om nawnlou phot chih ziakin a, sawtpi ka hen sang un a chia TBSUC khut a hon pe khe pah ka hi ua. I, a zuakna lam nak sut zom lou lai ding ahihmanin a tun leh, heutute'n huai a laibu om lai copy 100 te hon la uh henla. I, department chia, i, chairman, secretary, president, ahihkeileh, i, heutu a om khate'n a hong sansak leu chin, chin ka hon ngen di. Department i saptuam a ding a gou kia hilou in a, i saptuam sung khat a heutute bang a biktakin a, i hiai laibu hi i neih ngeingei ding a poimoh ahi. Den chia tunung kum bangzah hiam hong pai henla, kum 25 chinna bang lawm ut nawn taleng, i phen nop masak pen di chu hiai hi ding a gintakhuai a. Ama a te'n a bangchi bawl uh ahia, ahihkeileh ama heutu masate kuate ahi ua, chih hong hi pah ding ahihna hi. Heutute, department chia heutute, a biktakin a, a leilou om hetlou in a, i la siausiau dingin a i kingen ahi. Department a khatkhat in ka hon pe kei ding ua, a lom in a department a tang kha nailou te'n a kihop di un a, department chairman, secretary, president leh superintendent te'n a, a banban in hong sang leu chin chin ka hon ngen di. TBSUC a a tang kha nailou te, na na kihawm mai ding un a, TBSUC Chairman leh Secretary a lemchang penpen in a hong sang leu chin chi'n ka hon ngen di. TBSUC a di hi copy 30 ahi. BDF a ding, BDF President. A ban a hon zom ding in a building committee a Chairman, Secretary a lemchang zozo. Missions Department in hon zom henla. Tua ban ah BCD Superintendent ahihkeileh Assistant. Tua ban ah BYF Chairman. Heutute'n hiai tan a hon na tutsan uh henla. I gen taksa mah bang in a laibu bawlna tampi seng i hi a. I saptuam in a a thawn a hawm a lunggulh chih ka thei a, hilele. I a thawn a hawm zoulou 50,000 val i senna ahi a. I a thawn sang a leh thawn zaw phial ahi a, kimkhat val discount a hon leisak uh ahihman in a mipite'n remchang a la in a, a lei hi thasial het kei leng chih ka hon gen thakthak ahi. Tua ban ah hi photo section a di lemlak, saptuam mipite'n piakkhawm thei i chih lai in a tampi tak i pe khawm a. Hi na hon piakkhawmte uh bang a vek a koih di chi leng hi, tampi senna bawl kha ding ahihman in a bangzah hiam tak a hong kinawl khin kha a. Na hon piakte uh, kei hon piak zaw om kha lou hi ve aw, kei hon nawl khin uh chih lampang in i la kei ding a. A hoih zaw ding leh hi khol kei mahleh, ana theisiam hamham a. Na hon piakte uh kipahpih lou kihi lou in, editorial board in a i saptuam puak gik dawn zang khai ut, sum tampi va sen khak di kilau kawmpi piai bawl ahihna, hiai bang hon kisuah hi a, thu leh a kim kei ding chih i thei a, himahleh a hong pawtkhia bangbang hi Toupa min toh kipak tak a na pom siausiau ding in a ka hon ngen uh ahi. Hiai teng in ka zou ding, kipak e. Program a ban ah i pai ding a, thutak genna, i desk pa Reverend L Khaikhansong. Tu zingkal in hi i na mu kha kei a. Hileleng tun nitak in hi a inntengnu toh mu kha i man, den chei tawp chiang bang leng mimal mal in chibai buk thei khol lou di man a, a hong ding ding a, mimal ten a nupa hong ding ding omna mun ah saptuam mipite'n hi chibai bukna khut taklam i lik ding a, huchiin hi thugenna hun aman hon la zom ngal leh i chi ahi. I heutute nupa hong ding leh hoih di ka chi a. Saptuam mipite'n amaute chibai bukna in khut taklam i lik di e. Hon na vaidawn la hi, chibai hon buk kei uh. Saptuam kum 10 a chinna chibai kilak a. Deuteronomy bung 8, chang 11 akipan in a chang 20na i sim dia. Kanan a lut dia kisate Mosi in a thuhilhna ahi a. Kanan a ei lut khin a kum 10 i om ta. Tuni'n a Kanan a lut dite thuhilhna leh maban a Kanan a i tentouh theih zelna ding a poimohte kikum khawm leng uthuai i sa ahi. Deuteronomy bung 8na, chang 12 akipan in a chang 20 tan i sim suk di. Huchilou in zaw na nek ua, na tai ua, inn hoih taktak na lam ua, na luah chiang un, na gan hon uh, na belam hon uh a hong tam a, na dangka uh, na dangkaeng uh a hong tam a, na thil neih tengteng uh a hong tam hun chiangin na lungtang uh a kisa thei kha dia. Aigupta gam a saltanna inn apan na hon pi khepa Toupa na Pathian uh na mangngilh mai kha ding uhi. Aman gamdai zatak leh lauhuai tak, gul gukhahte leh aikamte omna, tui omlouhna gam keu ah a hon pi paisuak a, meisa suang, suangpi apan tui a hon pawt khesak a, na pi leh pute uh theih ngeilouh manna in a nou a hon vak a, tunung chiang khualna a na hoih theihna ding un, nou a hon hihgim a, a hon zet theihna dingin. Hiai i sum leh paite eimah hatna leh i khut hatna in a sepkhiak ahi, na lungtang un na chi kha ding uh pilvang un. Tua na kip bang ua na pi leh pute uh kianga kichiam a thu a khun a hihkipna din Toupa na Pathian uh theigige un. Sum leh pai muhkhiak theihna hon pepa lah amah ahi ngal a. Hichi ahi dia, Toupa na Pathian uh na mangngilh ua, pathian dangte na zuih ua, a na uh na sep ua na biak uleh, na mangthang ngeingei ding uh, chih tuniin kon theisak ahi. Exodus bung 33na, chang 15na i sim di. Exodus 33:15na. Aman a kiangah, na ompihna kei toh a ton kei ding leh, hiai apan hon pi tou ken. Joshua bung 3, chang 5na. Joshua in mipite kiangah, kihihsiangthou un, zing chianga Toupan na lak ua thil lamdang mahmah hih ding ahi, a chi hi. I Laisiangthou sim Toupan i tan chiat ah vual hon zawlsak hen. Kum 10 tan Toupan mel hon musak a, i kipak mahmah mai a. Hiai kum 10 i kithuahkhawmna leh i kimakaihna leh kipihna ah nuam i sa in a, kithutuak i hi chih hi a muh theih a. La pawlsate na hong din chiang ua na kichei dan uh bang, na la siam dan uh bang, leh program pi taka na na sai ua, hichia na na hih thei uh hi, Toupa'n a noute hon pi hon makaih a na lak ua, pankhawm siamna, khut ngak khawm siamna, kiton siamna hon pia hi chih hi, keimah mah bangin a leng ka hon muh dan ahi a, thupina tengteng Toupa kiangah i pia ahi. Genesis akipan a Joshua tan khawng i et leh hiai laibute ahi. Toupa'n i chitan a pi ziakin a theih gigena dingin a suang a dawh. Huai chiangin a, thil chiamtehna dingin a, a paina lamlam ua Israel taten chu suangphuh khat khit khat a phut tou, a phut tou chih leng i thei ahi. Joshua mahmah a leng, Jordan lui a hon kan ua, Jordan lui a hon kan un a Pathian thupiak in a, Jordan lui lai a suang 12, huai chu namza etsakna leng ahi a, a hon pua tou ua, a nawl ah a hon phut ua. Huai chiangin a suang 12 mah, Jordan lui leihul a a kan lai ua siampu bawm zawngte ana dinna mun uah 12 mah a phut ua, theih gigena dingin a Toupa'n a chiamtehna khat khit khat in a i chi'n a a phutsak a. Hichibang chiamtehna suangphuh hi Toupa'n a kipahpih lam ahi chih hi muh theih in a om ahi. Tuni'n a, souvenir, hiai kum 10 chingta Pathian in hon makaih ta ahi chih theih gigena dingin a leh khang hong paisawn dingte'n a, hiai saptuam bangchik a ana kiphut a, bangchibang a ana kipi ua, bangchidan a na pai hiam chih a hon muh theihna ding un a, souvenir te i bawl a, kipahhuai i sa mahmah ahi. Toupa'n a kipahpih leh a pahtak lam ahi. Tuni takin a kikum khawm leng i ut den in a ka hon gen khin a. Mosi in a Israelte hi kum 40 tan mahmah ana pi tou a. Israelte hihna hi a theisiam mahmah mai a. Nou lawi mi genhak na hi ua, mi phunchiak na hi ua, mi lunglel pahpah na hi ua, hun lui ngai baih mahmah te lawi na hi ua, chi'n a, a hihna uh theisiam mahmah in a, a hun paisate a et chiangin a, Israelte hihna ziakin a, maban a Kanan a hong lut ua, Kanan a hong khosak chiang ua, a om didan ua ngaihtuah chiangin ahi, patauhna mahmah khat a nei a, amah bel lut lou ding ahi chih kichiang mahmah in a, patau mahmah in a, hiai mun a Deuteronomy i chi a, huai chu dante phuan kik thakna, theihsak thakna chihna ahi a. Israelte kiang a a hon gen a, thupiak 10 piak a omdan uh leh chi'n a hon gen toutou a. Deuteronomy a bung masa lam i et leh chu, thumal khat a gen di hi leng, pilvang un chih hi mai ahi. Pilvang un, pilvang un chi'n a a hon gen toutou, a hon gen toutou a. Huai chiangin a, hiai ah na om ua, Jordan lui kan in a Kanan gam na lut pah ta ding ua. Huchia ma sawn zel a gamchiam lut ding a na kisak lai un a, na nunglam et ding, na nunglam uh et ding mangngilh het kei un chi. Na nunglam uh et ding mangngilh het kei un la, nunglam na et chiang un a, Pathian hoihna, Pathian pina, Pathian kepna, Pathian tatkhiakna, humbitna mangngilh het kei un la, na tate un leng mangngilh het kei uhen la, sinsak, sinsak, sinsak tou un, tekhinna in a. Pai Kanan kuang na khang un a na zang ding uh ahi. Israel khawmpite'n a na zang ding uh ahi. Hiai Aigupta a pai Kanan kuang ne kha lou, tunung chia khang hong om dingte'n a, naupangte'n a a hon kan uleh, hiai bangchihna hia hon chih uleh, chiang takin a na hilh ding uh ahi, a chi. Pathian in a hun paisa a, a hoihnate, a hon pi dan, a hon makaih dan, a hon ompih dante hi i mangngilh di deih hetlou. I lungtang ah i vom a, huai Pathian hoihna, hun paisa Pathian hoihnate'n ei a hon sukhat a, amah toh kizopna hoih zaw sem a hon bawl a, i lungtang ah i vom di hi Pathian deih tinten khat ahi. Tua kia hilou in a, i lungtang ah i vom khak louh hun ah leng, i ngaihtuah khak louh hun ah leng, i mit mahmah a, i muh a, e hiai suangphuh, e hiai souvenir, e hiai thil, Toupa hoihna ensaktu leh hon kawkmuhtu leh hon laktu ahi chi a suangphuh i phuh ding leh Toupa'n hi a deihlam hi ei chih hi, hiai Genesis akipan in a Joshua tan i et leh a chiang mahmah mai ahi. Tuni'n a en leng kum 10 i zatna ah, i hun paisa etkikna hun in a zang kawmkawm in a, i tu hun etna in a leng zang in a, banah i maban etna, ginna toh galdotna hun in a zang leng uthuai sa a laizang tak ah i om a. Hun paisa ah Toupa hoihna phawk thak ni in, i tu hun ah i muh i zak, i kim i kiang a i dik hitaleh, i biakin khawng, i veng khawng, i muhte'n hi Toupa hoihna thu gen henla i lungtang ah, mailam hun ah a hoihna in a a hon delh zel theihna ding in a, ginna toh amah ah kalsuan in a, amah en in a kalsuan tou in a paitou leng uthuai sa mahmah ahi. Huchi ahih lai in a Mosi in pilvang mahmah un a, Toupa ompihna na tang khin ta ua, aman a hon pi tou, a hon kem tou a, hichi tan na tung tou. Hiai gamchiam na hong lut pah ta ding ua, huai Pathian in a i gamchiam a hon lutsak chiang ua, na ngaihtuah ding uh chu Pathian in a a hon hihsakte na mangngilh lou ding uh ahi. Huaite bangbang a i chih leh bung 8-na te'n a i simna ah a dawk a, huai chu sal akipan suahtakna a mangngilh hetlou ding ua a deih khat chu sal akipan suahtakna ahi. Sal akipan suahtakna, bung 8 chang 14 ah, Aigupta gam a saltanna inn apan nou hon pi khepa Toupa na Pathian uh na mangngilh mai kha ding uh ahi. Tuni'n a i hotdamna i mangngilh kha ding chih i lau a. Jesu Khrist hotdamna hon tuntu, hon petu ahihdan i mangngilh kha ding, i nungngatsan kha ding chih hi lauhuai sa mahmah ahi. Hiai saltanna chih ka hon gen khak leh ka lungsim a hong suak guih khat ka hon gen deh. Arunachal ah EFI khawmpi in a ka va hou a. Huai a ka va theih thak leh lamdang ka sak luat. Tutan a leh om lai dan ahi maw chi a hon kiguihsak zawzen ka va thil muh khat om a, ka va thil thei uh khat om a. Huai chu Puriak namte ahi a. Evangelist Zam Zakap in a a hon gen a. IM a i missionary uh. Hiai Puriak namte kha, huai 1960 leh chih lam pek huai ma pek a leh, chia, a nam himhim a, sikha nam a kikoih ahi un. Nyishi, Arunachal Pradesh a nam lian pen leh nam sang pen leh a tam pen, lakh 3 khawng a pha a chi ua, Arunachal a. Tuate'n a sikha uh a zang un. Va lei di un, a lei nung uh chu amau a hita mai. Midang in a a en hiam, ahihkeileh a deih nawnlou hiam, sum hiam a taksap ua leh leh, sial thum leh li. A man chu a sak dandan uh hi mai, sial khawng a, chia, zuak khe zel uh. A Puriak namte leh saltang himhim, sal mi suak di himhim a kikoih in, suak lungsim himhim pu un nei uh. Suak di dan a kikoih himhim ahi ua. Lamdang ka sa mahmah, tutan a leh om lai maw chia, om lai e, hiai Nyishi te in a va lut leng, a nasemtu ana om di huaite kha, Puriakte ahi uh. A leikhiak nung uh chu nungak bang hita henla, hong nungak ta henla, hileh pasal bang nei ut zenzen leh, aman kha hiai a nisi amah a pu in a ne di. Hi maimah dan ahi. Huaite lawi naupang tampi suak sal a om di lai ka khawmkhawm un, tun a hostel a ka enkol ua chi ua. A hostel ka va ve ua, tam, tam ana om nei noi ua. IEM in a hiaite a kienkol a kivak in, huchi hi kei leh, hiaite khawng, hiaite khawng, hiaite khawng, nisite suak si kha om di uh ahi. Hostel a koih un, a nek a tak ding uh, IEM in a leh mi kiphal bangzah hiam te'n a pia un, chawm un. A school kaisakna uh kha government school ahih chiang a, a thawn a kai un, huchia IEM in kha nasepna poimoh tak sem huai. Heutupa Zamzakap te nupa in a enkol ua. Devotion ka va neihpih ua. Amau pau in a Toupa thumna bang hon gen ua, a vek un a piangthak hi nai hetlou. Seh thum sua seh khat khawng chu piangthak ta ahi ua. A dangte hi piangthak nailou. Pathian thu kha i chia hilh tou zel. Baptisma, piangthak chia baptisma tang zel uh. Ka tawp un a hong pai nainai ua, kou innsawng tung lam a ka pai ua, ka en suk ua. Amau leng hong kihoulim nainai, hong chiak nainai un chin, en aw tua i cha chiak nainai un, nisi namte khat hong om leh leh dai zik di uh ahi. Khenkhat chiang bang a, mi in a, hong pai in, ken kon bang khat, kon sua, kon lei di, ahihkeileh, a zalen na hita, na pu kiang ka ngetsa hita, chi in a, va pi khe dek leng leh, ut khollou di uh, a utlouhna uh chu chia, a suak di himhim, a kikoih un, a pute thangpaih di lau. Huchi om lai. Tuni'n a ei huchibang in a i na tang kha het kei a, hampha i kisa. Zalen mi i hi a. Himahleh khelhna sal a i na tang a. Khelhna sal a tang in huai akipan hotdamna, suahtakna i mu a, suakta in a, suahtakna toh Toupa i phat a, Toupa i pahtawi a, Toupa na i sem thei a, i kipak mahmah a. Huai i suahtakna mangngilh lou ding in a Pathian in a hon deih ahi. A nihna ding in a, Pathian in a Israelte a hihsak chu bang ahia chih leh, natna lauhuai leh pumpi hihse thei thil tuamtuam, ganhing tuamtuam akipan in a hon kem ka hi, huaite leng mangngilh kei un a chi ahi. 15na ah hichi'n a gen a. Gamdai zatak leh lauhuai tak, gul gukhahte leh aikamte omna, tui omlouhna gam keu ah a hon pi paisuak a. Mosi in a gen ahi. Pathian in a huaite lak akipan in a hon pi paisuak. Taksa pumpi hon suna thei, hon hihlum thei, hon hihliam, hon melsesak, hon piangsualsak thei thil tuamtuam akipan in a Toupa'n bitna a hon pia a, a hon kem a, huaiziakin huai kepna leng na mangngilh ding uh ahi kei. Tuni'n ei a dingin ana kilak pahpah le uchin uthuai sa ahi. Ka lau mahmah chu tui nih vei, ka khonung ngaihtuah leh tui nih vei ka kia. Hilele, kaihkhiak in a, a hun geigei in a, kaihkhiak in a ka om a. Ka khonung lau mahmah hi. Neu lai Bethany a boarding a om, ka va kibual ua, tam a tam a tui, a lei hichia lei suk hi ven. A dai lam a kou a neute ka kimawl ua, kitawm in chin ka kimawl uleh, awl awl a hichia tum suk, tum suk, tum suk, kitawm zel, dawk cheuh zel, kitawm zel, ka tuk suk lam chia a thuk lam tu deuhdeuh a tawp in a, dawk zou nawnlou sim mah om lai kha, lawm a liante toh leh kimawl khawm hi ven, a lian khat in a hon na phawk a, ka sam in a hong kai khia a, tui tampi ka valh man, ka suakta. A nihna ding in a, Dailon lam a Tuizang ah ka kibual ua, ka thal leuleu a leh, a siam lou nailou, ka thal leuleu a leh, a thukna lam ah ka va liau kha a. Huai kha ding di ka chih chiang in a, lei si kha nawnlou lah tum khin i ta. Buai chih tak ka buai a pek in a ka kipek a, a tawp in a, a nawl ka kipek tung kha a, ka kikhoh tung kha chih dia dia huai leh ka hing nawn ahi. Ka hing nawn. Ka suakta nawn ahi. Manipur Mission Field a om lai in a, Mizoram ah Meitei, unau Meiteite nih toh, pasal thum toh, kei gari hek in a, Mimbung ah mission khawmpi zang ding in a ka hoh ua. Singtang lam lut patna hi a. Sinzawl khokhang lak kha lampi ana nal lua, ana se lua mahmah, phaizang a taitai hileh, mi'n a, na hih thei di ua hia chi ua, hih thei e. Singtang lam na experience ua hia chi, experience a ngai lou dia hia bang. A khe a i totna di hisap thei chi. Ka hong kuan uh chu experience ngai pen mah hi dan i ka hon thei khe pah ua. Khenkhat chiang in a lam khou lam nga, khenkhat chiang in a lam khang lam ba zuan doidoi thepthup. Khatvei chu lam khang a tu khe dek mahmah sial luang bul ah ka va kinga kha ua. Ka tawm khe sasa ua. Numeite chu hong tawm khe lou in a, camera khong pua hi ve un. Lawmte a lau lua di ven na in a, camera khong bang ka va la khemkhem ua. Lungsim khat a hia dim la kua ta kua in a. Numeite la, la sa hauhau in a ana om ua. A khonung a ka kikup uleh, lau lua di ka kiven tuah, kisuk lau di ka kiven tuah na lam ua. A lau lou kinei vek numeite leh la ana sa hiauhiau. A lau a lau hi napi. Kou a pasalte leh a lau a lau hi napi numeite suk lau khak di lau ziak a. Lim khong chia va la khemkhem in, e, e, chi'n va la khemkhem. Tuate khong hi ka sih dek mahmahna ahi a. Toupa'n a hon hum a, a hon kem a, huai hon kepnate, hon humnate, ngaihtuah kik unla, Pathian tungah kipak un. Tua na kipahna un a, mailam hun a, lametna, Toupa ompihna, hon lametsak in a, Toupa ompihna, hon ngainasak in a, na hinkhua uh, na lampite uh, hon bawl tang hen, chi a. Huai chiang in a, a lamdang nawn chu, chang 16na ah, Toupa'n a hi bang a chi vak a i chih leh. Tui omlouhna gamdai gamkeu lak ah, meisah suang, suang keu vevu a ngou, a pak suang pakte akipan in a, tui a pawt khesak a tua in a a vak a. Tua kia hilou in a, amau vulh hi hetlou, a va lei uleh hilou, mana leh sate in a a vak a. Toupa'n a lamdang tak in a a taksa ua di, tasam, nek leh tak in a a supply a. Tuate leh mangngilh kei unla ngaihtuah un. Tuate ngaihtuah thak un, Mosi in a chi ahi. Huai ngaihtuah thakna akipan Toupa tungah kipak unla, mailam ah leng ama kingak a, ama akipan lam pial lou a, amah toh tontou nilou a, vualzawlna dongtou nilou ding in a kisa un chi in a a thu hi lai. Huai chiang in a, tatkhiakna lamdang taktak mai, ka ban thahat a ka hon pi khiak na hi uh. Ahihkeileh Aigupta akipan in a muvanlai khate in a ka hon pi a, a chi. Tuate mangngilh het kei un. Tuipi San a kan dan, Tuipi San kan dia hong kisak a beidong tak un a, Aigupta sepaihte hon nungdelh ua, lauthawng tak a om lai un a, Tuipi San hong kitat in a, gam hul a, amaute a paisuak dan uh, tuate khong ngaihtuah un, Pathian tungah kipak un, a chi ahi. Huai chiang in a, Pathian in a chiamte en lai leng uthuai ka sa a. Kanan gam na hong lut ding ua, na gan hon uh a hong pung dia, dangka a hong tam dia, khopi thupi leh kilawmte na hon luah ding a, nou bawl hi hetlou, na lam uh hi hetlou. Thil hoih chiteng a dim inte ah na hong teng ding ua, a chi a. Hiai ka ngaihtuah chiang in a, thil hoih chiteng a inte a kiteng hi ta mah lou hiam aw. Nidang in a Activa nei ngei ding in a i kikoih khol sam a. active a in a ka kikhoh di chih leh ngaihtuah sam a. Ka innsung a TV hiai hong om di leh i chi ngam sam a. Ka tate lai i chi tan hong tung di uh leh i chi ngam tha sam a. Huai chiangin a tuikhuk well te khong nei in a na hong om ding ua, grep huan leh olive huan te nei in a na hong khosa ding ua, a chi. Tuate hi Pathian in a a chiam ahi. Hiaite hon nei ding na hi uh. Pathian in a a hon deihsak gam leh a mit tukna gam, kum bul a kipat a tawp tan a tukna gam, vuahtui ke masa ke nunungte mu gam hon luah ding na hih chiang un a hiaite tengteng in a hon zui ding ahi, chi in a Pathian in a a chiam ahi. Huchia chiam kawmkawm in a Pathian in a vauhilhna toh a hon thuah a, na lungtangte uh hiaite ziakin a, na thil neihte uh ziakin a hong kisa thei kha ding, bung 8 chang 13 a bul lam i et leh. Na gan hon uh, na belam hon uh a hong tam a, na dangka uh, na dangka eng uh a hong tam a, na thil neih tengteng uh a hong tam hun chiangin na lungtang uh a kisa thei kha dia. Aigupta akipan a hon pi khetu pan na mangngilh kha ding uh. Huai chiangin a, hiai neih leh lamte, na lungtang uh hong kisa thei in, hiai neih leh lamte, eimah hatna leh khut hatna a i sep khiak ahi khong non chi zen hou kha ding uh chi ta. Ana kibulh tawmtawm leng uthuai ka sa hi. Hiai neih leh lamte, eimah hatna leh khut hatna i sep khiak na chi kha ding uh. Bung 8 chang 17 ah. Sum leh pai muh khiam theihna hon pepa na mangngilh kha ding uh, a hon chi nawn a. Toupa'n a i mangngilh mahmah dia a lauh bangzah hiam hiai Deuteronomy ah a gen ahi. Tuni'n a huaite i mangngilh kha di chih hi ken leh lauhuai ka sa ahi. Huaite i phawk kei kha di chih lauhuai sa ahi. Mi a buai zek bang a, inn a, i kongkhak a hong dak chiang hiam, ahihkeileh panpih ngai a om chiang hiam a, nou na hichi uai, chi nei ve uai, ei hi, i chia, zing leh nitak kihichi a, kihuchi a, chia, ei thahatna ziak hiam, ei lemgel siamna ziak hiam, ei pilna ziak hiam a, i laih khiak, i na kisak khak a, Pathian in a a hehpih mahmah, tagah meithai genthei panpih ngaite i na nelhsiah khak ding chu thil lauhuai ka sak mahmahte lak a khat ahi. Den in a calendar zuak thu khong i ka gen kha ua, kikhop mai in a. Ka lung hon khoih mahmah khat ahi. I kikhop ma ka na kikup khak uh kon gen di. Nou chu tuni tak a hiai leh gen lat sawm sim himhim ka hi a. Ana nolh khong a na pan khak deuh hi ka lau a. Hilele ana nolh a, ana pan tak hial leh gen ekek thou di. Chiang kuan himhim ka hi a, na na nolh kei ua. A hoih. Singtang lam na mangngilh ta di ua maw, la na theisiam mahmah lai di ua maw, theisiam mahmah lai hi ding kon gingta ai. Kum 3 ka va om a, ken leh mangngilh dek phial ka hi dou ka kichi. Ka va om a leh theih thak, muh thak tampi ka va nei a. Khongaihhuai uh ka sa. Heutute kiang a mission field in puang thak mai ni. Mission field te lak a hon henlut mai un peuh ka va chi. Sum muhna di omlou, kiloh ut, hun pe ut, kiloh ding chi leu leh a kilohna di leh omlou. Kilohna neu khat chik om chiang bang a, hawmsiam ngai mahmah, a kiloh gige te mah hong kiloh chiang bang ua, saptuam sung a kitheihsiam louhna om. Bangchi di, bangchi leh hiai nei thei di hia, i sum lohna di la omlou, a don thua la hilou, sum himhim omlou ahih chiang a, bangchi leh hiai nei thei ding chia, tuailai hon phur mahmah, hong kikum tittit un, hong kikum tittit un, a hon muhsuah chu, a hon puaksuah chu bang a, calendar bawl ni in zuak ni. Calendar bawl ni, zuak ni chi'n, hiai a amau lam a khot a tampi met ding ngaihtuah kha lou himhim, lam leh lamen kha lou himhim hi napi in a, a hon lamet uh kuate a i chih leh, neu kha vualzawlna ana tang a, Lamka zang a ana kivawk khe tou a, Lamka zang a ana khosa ei lawite mah hon lamen un, hong zuak ua, tuate khong khauh deuh simsim khong a i na nolh khak di chu lau, Pathian thangpai kha ding ahi chih hi, kei chu lau tinten sim ka hi. Saptuam min amau a di leh hi la, saptuam min a hong khutdoh ahi ua. I kongkhak a khutdoh, saptuam min a khutdohte, huham tak hiam a, i ka leh kilawm lou tak hiam a, i na nolh khak a. Huai lamte haksatna phawk nawn het lou a, hiai mun a Pathian vualzawlna i tante kha, tuate a dia zang kha lou a, zang didan a kiman thei nawn lou a i om khak di chu kei chu lauhuai sa sim mai ka hi. Huai chiangin a mi genthei tasam meithai tak a kankuah ding te saptuam in a i mangngilh kha ding chih hi lauhuai ka sa hi i maban a. Israelte maban ding a gen a, na lungtang uh hong kisa thei dia, hiaite i hatna ziak a, i khut thahatna ziak a i lamkhiak ahi, na chi kha ding uh. Huchiin a chi zenzen kei un, sum muh theihna, sum lamkhiak theihna hon pepa Pathian ahi ngal a. Hilele a hong mun luat chiang a tu vaihawm dan leh haksa hi maithei. Amau lametna tal la kitung zou lou in, a buaihuai ahi chi leh hi maithei. Hilele i dinmun kikhe lou ngal mahmah in chin maw. Panpih tuak uh ahi, a hong tai chiang a i na panpih pahpah hi ken hoihsa ka hi. Huai chiangin a, Jakob bung 1 chang 27 ah, tagah leh meithaite a gim thuak lai ua, veh leh khovel buahna kibual lou, kihel lou, huai chu Pathian ngai a sabiak siangthou leh dembei maw ahi a. Tuate khong hi chiklai peuh a i mangngilh ngei het louh ding ahi. Tuate a kipan kipan khia i hi a. Hiaite i mangngilh khak leh zaw, tunung chiangin a pukna siatna hong tung dingin a ka lamen ahi. I khotang i nam lohsam i kisa sim a. Lohsam mahleh i hi a. Bang ziak hi ding? I gintak loupi khat, Toupa ngai a thil hoihlou lua leh mitsiphuai lua i na hih kha khawm ahi diam? Kisa theilou mahmah khat i diam, midangte muh leh midangte theih khawng a, namdangte theih khawng a, ana kisa theilou kha bang i hi diam chih khenkhat chiang ka ngaihtuah hi. Khenkhat chiangin a meithai tagah kankuahna hi, Pathian hon lametna tan tung zou lou ahi diam. A lompi a gen in a maw, chih khawng ka ngaihtuah. Sodom leh Gomorrah bang a chia sia hia i chih leh, huai toh kohhukna hi zou lou hi vo. En zual leng uthuai ka sa. Ken kha huai numei leh pasal thangtatna ziak hi di ka sak leh, huai ana hi zou lou ahihdan hi, khatvei sim kha in ka chiamteh tinten khat om a. Ezekiel bung 16 a i chihna a gen a. Chang 49na ah bang a chi a. Na tanau Sodom thulimlouhna hiaite ahi. Kisaktheihna, nek vahluatnate, amah leh a tanute nuamtat mawkmawkte ahi, mi gentheite leh tasamte a panpih tuan sam kei uh, a chi. A dang a en leuchin hiai ziak ahi chih toh kigen khawm hi va mawk a. Huaiziakin a i gen nop tuni tak a i message, khauhna na sak khak uleh kingaisiam ni. Maban a hoihlou ding i deihna ahi. Maban a hoihlou leng i chihna, Toupa ompihna tangin a, Toupa mittukna saptuam i hih tou zel theihna dingin a, hiaite hih leng chi i hi. Ka zohna dingin a, Exodus 33 chang 15na ah, Mosi in a Pathian a chial ngutngut dan i mu a. Na ompihna kei toh a ton kei ding leh zaw, hiai a kipan in a hon kalsuansak nawn ken la, hiai a kipan in a hon pi tou nawn ken, a chi a. Israelte'n a Sinai tang a dan a va lak kal a bawngnou ana bawl zak un, hon makaihtu ding Pathian poimoh hi hang, Mosi lah huai ah chi'n a bawngnou lim ana bawl ua. Huai ana bia ana lampih nainai a, heh mahmah mai a. Pathian in a hun lum gai di ka hi a chi. A ngetsak a. Pathian in a ka hon ompih ding a chih nung in a leng, a chian teitei ut a, Toupa ompihna poimoh lou tonton in a i chi'n a ngen thakthak a. Pathian in a ka ompihna nang toh a ton dia, khawlna kon pe ding a chih nung in a leng, Mosi in bang a chi a, na ompihna kei toh a ton kei ding leh hiai apan hon pi tou ken, taktak maw, hon ompih taktak di na hiam, na taktak hiam, gen lai in, suchiang lai in, chi'n a Toupa phut a, hon ompih ding ka hi. Non ompih kei di leh chu, hiai akipan in hon kalsuansak nawn ken. Hon pi tou nawn ken. Mosi a qualification i et chiang in a, gamdai a kum 40 mahmah nunnemna, kiniamkhiakna sin in a hun a zang a. Huai ma kum 40 chu, huai lai a pilna sang penpen Aiguptate pilna leh siamna tengteng zou in a PhD a double a double a ngah hi, tulai pau in a gen lai. Huchi'n a Israel namte hon makai a, Israel mipite hon pi a. Hiai tan kitung ta, Pharaoh akipan a kipi khe ta, a buaihuai mahmah chu Tuipi San ah ahi a, hilele, huai ah leng Israelte, kuamah leng khahsuah lou, kuamah a si a mang leh omlou in a, hon pi kai tou lai. A experience a sut di tam lou mahmah ahi a, suan di hilele. Tuate a suang het kei a. Toupa ompihna mah poimoh in a ngaina tuntun a, na ompihna mah, na ompihna mah, na ompihna mah a chi tonton a. Nang ompihna lou a kalsuan theilou ding. Kal khat leng mailam nawt theilou di ka hi, huaiziakin chi'n a, Toupa ompihna a ngaina. Mosi in huchituk a pilna siamna sin siam khin leh experience nei a, mi bukim chih theih phial di in Pathian a ompih leh. Tu, ompihna a, i chituk a a taksap leh nang leh ken a Toupa ompihna i tasam mah di. Huaiziakin a hiai Toupa ompihna mah chiklai peuh in a masuan ngen in a tum tuntun in a, Toupa ading in a pan lai in a Toupa mah, Toupa mah chi tonton leng uthuai i sa ahi. I huchia leh a hun geigei in a, vuahtui a hon pe ding a, buh uain thaute in a a hon seklutsak ding a, huaichia i gante ading a kiching lou pa a hon omsak ding ahi. Ganvul i om nawn kei hilele hiai in a gen chu, na tate uh laisiam in sepna a mu ding uh chi'n a let leng leh kibang. Huai lai a nektak zonna poimoh pen chu gan vulh ahi a, na gante uh ading a kiching lou pa hon pe ding. Toupa mah a kinga ni. Toupa mah chi lawlaw ni in, Toupa mah sam lawlaw. Saptuamte hileng uthuai sa ahi. I huchih kei a leh, lamkai va teng tou a. Lamkai va teng tou a, khopi ahi a, kilohna ding leng a tam zaw a, school hoih leng a om zaw a, na vakna, ahihkeileh bangbang hiam pilna siamna a om mah ahi hilele. Huaite kha a ready sa hi thei lou ahi chih kha phawk leng uthuai sa a. Lamka zang a teng lut mawk ziak a laisiam teitei ding chihna leh omlou. Khosakna changkang a hausa zaw teitei ding chihna leh om hetlou ahi a. Innkuan kituak diamdiam a, singtang lam a lou khoh khawm hithit lai khong, khonung ngaih vungvung theihna mun ahi a. zou dawn khawng a, i khosak khawm liailiai khawng, lunggulh vungvung na, ngaih vungvung a khitui luang, sim ne nulh kawm a om theihna hi ahi. A ready a hiaite nopna kipahna ana omsa hi lai zang lou in, Pathian deihdan a i om khak kei leh chu i lungngaihna, i lungkhamna mun suak thei. Huaiziakin a, i kipahna di chu Toupa ah kingaina, Toupa mah bel in a, Toupa ka tungah lungkim kei kha ding, Toupa lungkimna in a ka om kei kha ding, banah Toupa mitsipna ka hi kha ding, ka gamtang kha ding, chih hi i ngaihtuah in a, kiveng mahmah leng uthuai i sa ahi. Toupan i gente i tan chiat a vual hon zawlsak hen. Kipahthu genna i nei di. Van Pathian, hing leh siangthou, na hoihna, na hanna, na hehpihna, zahngaihna in a, hiai saptuamte na pi tou in a kum 10 bang mel mu thei ta in a na koih a, kum 10 sung in a piching tak in a biakna nuam takte zang thei ding, kithutuak tak leh kipumkhat tak a mailam nawt thei a na saptuamte na paisak a na omsak ziak in a Toupa, na min ka hon phat ua, na kiang a kipahthu gen in thupina, pahtawina, minletna tengteng a thak tak in a nangmah ka hon pia uh ahi. Mailam hun ah leng Toupa na hoihnate mu a, thei a, phawk a, ngaihtuah kik a, huai ngaihtuah kikna in a mailam hun a, a dik a tang a kalsuansak a nangmah phawk kawm a, nangmah a masapen a hon koih a ka long suan tou ua, saptuam khangtou, na kipahna, na lungtunna saptuam hong hih zelzel theihna ding un a Toupa, nangman amaute na houpihna pia in, na kithuahpihna tangsak inla, a lampite uh Toupa nangman ching in vensak inla, puk theihna tuamtuamte lak a kipan in a hum in kem in chi'n amaute adia hon ngetsak kawm in a leh, hoih ka deih ziak uh leh ka kideihsak ziak ua khauh sim pipi a ka gen khak uh leng a om kha thei a, tuni tak in na Laisiangthou siksan pansan a ka gente uh, huchibang mi kiat liam thei a om a leh leng Toupa kingaidam tuah a, a hoih zaw lam a kingaihtuahna leh a hoih zaw lam a kibawlphatna hon tuntu hi ding a, hon vualzawlsak ding in na hehpihna ngen in, ka Toupa uh Jesu Khrist min in ka hong thum uh hi. Amen. I hihkhiaksa te tengteng tungtawn in Toupa tungah kipahthu i gen a, thupina tengteng amah i pia hi. Program zou di kuan hi a, om laite hi ka hon gen ding a, ka hon simkhe ding a, tua zoh chiang hi i hun zohna hong hi mai ding ahi, hun neite'n hon la ding a. Kipahthu genna local vice chairman in a hon nei ding a, tua zoh chiang hi phatkhawmna tuailaite pina in i nei ding a, huai teng zoh chiang hi hun khakna Upa Lunmang. Tua bang teng hi program om lai ahi a, khat khit khat a hi in a, hun tawpna tan zang leng chi hi. Tun vice chairman, local vice chairman a hun zang ding in i sam ahi. Tun tak in a hun hiai zah zat nung a va din lailai bang leh zahtak huai bang sim a, a program omsa bang in a hun saulou zang dia. Tuzan leh tuni hun zatte khong hi, a kua hiamte chih dan leh lunglui a leng a, lung a leng a, kipah, i kipah lailai in a lunglenna bang a hong om a. A nuam mahmah na kawm in a noplouhna chiang bang a hong om a. A ziak tuh Toupa'n hiai Kanan saptuam kum 10 bang mel mu ta a, a vualzawlna hon tansak lai a, tuni a hiai bang ana tunglou mi bangzah hiamte ziak in a lung bang a leng ahi. Leh tuzan in a Pathian hehpihna ziak in a 2009 kum a September ni 15 a hiai saptuam biakin kihong khia. Tuni 2019 September 15 tan hon pi kai. A masapen i biakpa Pathian thupina leh pahtawina pia in a tung a kipahthu i gen ahi. Huai ban ah, dinai gen tak bang in a, Hiai saptuam 2009 kum a pat a Khrist gam a ding a i seppih, salam hileh khalam hileh, a nuam a haksa i thuakpih, i gentheihpih, i kipahpihte'n hiai hun leh nite ana tangban nawnlou a, thupina gam ana paisate lungsim ah a lian a, huaite tuzan in a saptuamte'n kum 10 a chinna toh kiton in a i sun a, sunthu leng i puang ahi. Huchiin a, hiai hun sung a hihkhelh khak tampi kum 10 sungin nei tham dia, huaite tengteng ah leng i saptuam sung a hihkhelh khak, bawlkhelh khak omte Pathian hehpihna ziak a a hon ngaihdamna ngen in Pathian kiang ah i thum ahi. Hiai Kanan saptuam hi tuzan a kipahthugenna kon neih di dan ahi. Tutung a i hunpi zatte kia hilou in a, huai a kum 10 paita sa a i hun zat sa a Pathian hon kithuahpihna a tangpi tamlou lou tung a kipahthugen di om zekzekte leng gen dawk zek leng uthuai ka sak ziak a hon bulpat ka hi chih kha kon gen masa a. Pathian vualzawlna toh Kanan saptuam, Kanan EBCC hi la lam bang ah leng Pathian in talent hoihtak hon pia hi'n ka thei a. Huai a kum 6 kum 7 paita sa ah leng phatna la sakna bang ah tuailai BYF te bang khatna bang ana la zou sam kha ngei ua. Huaichiang a Dorcas committee pawl, Dorcas pawlte bang in leng khatna bang ana la ua. Belpi, dan belpi khong, Sintex khong, bangbang hiam kha i tung a. Hiaite tengteng ziakin leng Pathian kiang a kipahthu i gen ahi. Huai ban ah, huai hun lai saulou chik hon gen mawk leng, phatna la zilna toh kisai in a heutu hi i tasam sim a. Upate pau leh sing omlouhna gua kizang i chih dan in a, sing om khol kei leh guate'n pan theih tawp a hong pang a pan hon lak tou touna ua, bangchi chi hiam in a tan zen lou in a hiai tan i tung tou ta a. A mimal tak in gen zual leng, tua i recording secretary a i zat pa Upa Nanglianthang bang, huai hun lai khong in a i saptuam chia leng om kei a. PCI, unau PCI te lak ah a teng a, a tel a. Sam bang a sau, a sau a, a hawi nem lom a. A zi dam thei lawmlawm lou hihna ah, lapu bang a chang a kha, tuailaite bang in, a inn bang a va naih mawk un la bang va kilhsak zel uh. A zi kem kawmkawm la, zilpih kawmkawm nong pang a. I zolh luat hilou in a, EBC a hong lun maimah hi. Tun a upa ordain khat hong suak a. Tuni'n huchite ngai nawn khol lou a, Pathian in a mi fel pipi, mi siam pipi a hon pi lut a. Inn a naih lua leh ngai nawn zen sam lou in a, biakin ah nungak tangval tuailaite phatna la zil ding in a, hon makaihtu deihhuai taktakte Toupa'n hon pia a. Hiaite ziakin leng Pathian tung kipahthu i gen ahi. Nidang in a Dorcas pawlte bang leng la zil di chiang un a inn chial ua hi. Inn a chial ua, nupite phatna la zil ding in a chial khawm sek ua. Huchiin leh kingah haksa mahmah a, tulai a a chial dan uh, i chial dan ahihleh, biakin ah, deti zan ni a, phatna la zil di Sunday school la hoh kim chia lunglutte, la zil di tham kingah ta hi. Nidang a huchidan kingah lou hi. Himahleh huailai i phungpannate pai toutou tuni tanpha a, hiai bang pichinna kum 10 tan i tanna hi. Pathian min i phat lou thei kei a, thupina pahtawina Pathian i pia hi. I kipak petmah hi. Huaiziakin a, Sing omlouhna gua kizat lai in a, a sing kia leng hithei sam lou, a guate leng a pan ngai. Sing kia in kibawl theilou, gua toh kihel chiang a in kibawl thei. A guate leng kiniamkhiak a, kiphah niam mawk di hilou ahi. A singte kia leh tawn paipai mawk leh, a gua panna di mun a pang theilou di ziakin, huai gen nopna tuh saptuam hoihtak a pumkhat a paikhawm tou hi, deihhuai sak thu i gen nopna ahi. Huai ban ah ka gen nop lung hon khoih mahmah khat tuh, nidang a Toupa grep huan a i seppih, phatna la zilna bang a leng taima mahmah, a inn siangthou bawlna leh a gam nasepna a kipe zou mahmahte, tuni a a hinna pen uh bei nai kei mahleh, Setan thuzohna ziak a biakin mel mu thei nawnlou mi bangzah hiam omte ziakin a lung a liam mahmah mai a. Huaite Toupa'n hon sap kik deihhuai sa a, tuzan in a huaite Pathian kiang a hong pai nawn a, Pathian lam hong nga nawn dingin a deihsak thu leng i gen ahi. I saptuam kivaipuakna dan toh kisai bang ah leng, tuni tanpha ah i maban i changkang tou mahmah ta a, thupi sa a, a nuam mahmah mai ahi. Toupa'n a mi thupi chia leh khasiam hiam leh mi hausa hi kei leh leng, talent hoih pipi nei hon pia a, i saptuam makai di, upa ah bang, department tuamtuam makai ah te bangkim ah Toupa'n mi kizang thei di, mi fel pipi hon pia a. Huai ban ah pastor bang leng hoih pipi hon pia. Tuzan, tulai tak a i pastor lellel leng Pathian hehpihna toh ei a ding a tuh hoih mahmah. Midang a dingin a sia chih nai pah kei leng hoih mahmah. A sithuai luatna omlou pastor, a chang a tuailai thei, a chang a kum 70 te dan a leh om thei, a chang a pi, pa pi na, nautangte leh pawl thei pastor khat nei hi. Huaiziakin a Pathian vualzawlna thupi sa ahi. Hiaite tengteng ziakin a, tuni a hichibang tan hon pi kaitu Pathian tungah a thakthakin kipahthu i gen tuantuan ahi. Huai ban ah tu 2019 September ni 15, kum 10 chinna i lopna ah laibu ta khat bawl ni chia i na gen hi. Editorial te, editorial committee te, chi diam a board te chiam a, i na lehkhabu hoihtak mai a hon bawl khia ua. A nal, a nal, a sunga lemte leng fel lou, omlou khopin i thei a, kipahhuai sa a. Editorial board te tungah hi saptuam sik leh tangin a velvelin kipahthu i hon gen, ka hon gen thakthak ahi. Huai ban ah, hiai hongtu dingin a i director ministries kha tuni'n a i chial bangin a hon honsak a. Thutak genna leng hon neisak a. Huai ban ah tuni takin a i DS deihthoh takin a thutak genna hong neihpih nawn a. Hiaite tengteng ziakin leng amaute tungtawnin Pathian min phatin a tungah kipahthu i gen ahi. Tuailaite hahpanna panlakna ziakin a i biakin bang, lampi puansan hon khuh ua, hiai lam ah a eng hon koih ua. A nuam mahmah mai, naupangte'n a puansan tunga paikal bang a ngaklah ua, zanin a biakin sung puansan kiphah, a sang lam a puan eng kiphah, paikal ngaklah huai chi mai uai. Tuailai tong gamtat taktak chiang un a, hiaite khong in nuam takin a, cheina bangkim e fel takin hong om a, i kipak pen mah a, tuailai committee te leh tuailai nungakte leh tangvalte tungah leng kipahthu i gen a. Huchiin a, mi tuamtuam hiai toh kisai panna na la khate, tuni a singpi limtaka nawmsaktute tungah leng kipahthu i gen a. Huai ban ah i saptuam vai a thil sawm bangkim fel taka hon hihsakte tengteng tungah leng, kipahthu i gen thakthak ahi. Ka tawpna dingin a tu leh tu hilou in a, hiai biakin i lamna toh kisai, biakin mun leh mual toh kisai, bangkim a i headquarter te leh i division te panlakna ziak a hiai bangtan i tun ziakin, i division heutu liante leh i headquarter heutute tungah leng Pathian min kipahthu i gen a, tuni a i inpite, Pethuel te deihsakna memento hoihtak hong pia ua, sum cheng 2000 hong pia ua, pastor in thumsakna hoihtak hong neihsak a, huchilou mimal mal hon kithuahpihte tengteng tungah leng kipahthu ka gen ahi. Hiai teng hi kon gen dia, kipahhuai sak thu hi kon a tuamtuam kon gen a, a kikopkalh lua hiam, zakdahhuai gen kha leh i kingaisiam ding a, hiai teng gen thei ding. Toupan i vek tang un hon vualzawl hen la, 2019 bak a kum 15 hong pai lai leh Silver Jubilee hong hita dia, kum 15 ka dam lai diam chih hi kei ka na kikhuat a, kum 15 dam lai ding ka kikoih kei a, kum 15 bang dam lai di leng ka pia, ka dam sung kum hi 70 leh chih hong tungtou ta di manin a, ka dam ka kilamen nawn kei a. Huaiziakin nou leng bang leh chu tuam a amhuai ka sa hi. Leh hiai teng kon gen di. kipahna program ka bawl uh hun masa akipan tu hun tawpna tan a kipahthu gen ka om thei a, hong dan hong khak lou a, hun khat pi hun khat a hong pi a, zawhna tan hon pi manin kipah om sa in a kiang kipahthu ka hon gen hi. 2009 September ni 15 apan a saptuam khua om tuni tan a saptuam en leh vak ding pastor bang, ahihkeileh department kuam a committee chairman, secretary leh member te bang tatsat lou a, ngan pi a, mimal in kuamah mah leh tan tawp a lungkim kipah hinkhua nei a, ama hong pai dong a, si khamuanna diktak toh damsung kum leh khate zou a lungnuam tawldam hi thei chiat dingin